Den historia di pais Aruba, nunca turismo su contribucion ta asina hopi, manera cu ta na aña 2023. Si nos compara, por ehempel, di aña 2017, ora den gobierno, cu e contribucion ta y unda ta awe, nos por un diferencia hopi grandi den no solamente e cantidad di placa, mas tambe e calidad di turistanan. Por ehempel, na aña 2017, e tourism receipt ta na 3.1 biyon florin, e contribucion di turismo na nos economia, y na 2023 esaki a yega casi 5 biyon florin. Y danki na esaki, manera mi a bisa den mi introduccion, tin un surplus riba nos presupuesto, tin un crecemento economico di 10%, tin un surplus di fondonan di AZV, tin un surplus di fondonan di SVB, y danki na esaki nos por comparti e bon noticia cu nos comunidad. Pa aña 2024, tambe e proyeccion ta sumamente positivo, tin proyecta pa loke ta trata e tourism receipt, cu esaki tambe ta crece y aumenta aun mas, y segun e proyeccion cu nos a ricibi, pa aña 2024, nos lo yega un contribucion di nos turismo na nos economia, na casi 5.3 biyon florin. Esaki sigur lo yuda e presupuesto y yuda nos tambe den fondonan di AZV y tambe SVB.